Климент Иванов Саха килбиэнэ. Саха сирэ бэйэтин судаарыстыба быһыытынан билиниитэ аан дойду атын омуктарын устуоруйаларын кытта тэҥнээтэххэ, киһи сөҕүөн курдук кылгас кэмҥэ сайынна. Ол кылгас кэмҥэ норуоттарын сирдээбит, олохпут инники кэккэтигэр баар буолбут дьоммут, биһиги бары дьолбутугар, бар дьонун махталлаах санааларыгар хаалбыт хатыламмат дьылҕалаах ураты дьон. Олортон биирдэстэрэ бэйэтин кэмигэр Сэбиэскэй Сойуус Үрдүкү Сэбиэтин дьокутаата, Саха Республикатын Миниистирдэрин Сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ, Саха Республикатын Үрдүкү Сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ, Российскай Федерация Бэрэсидьиэнин иһинэн Москва куоракка Саха Республикатын сирэйдээччи, Саҥа Саха Республикатын бастакы, иккис, үһүс ыҥырыылаах судаарыстыбаннай мунньаҕын дьокутаата, Национальнай ньиэп уонна гаас хампаанньатын генеральнай директора курдук олох-дьаһах тэрээһинин, бэлиитикэ, дьон-сэргэ итэҕэлин ылыы, чыпчаал өргөстөрүнэн сылдьыбыт, көстөр дьүһүннүүн чаҕылхай ис хоһоонноох олохтуун саха килбиэнэ Климент Егорович Иванов бүгүн сэтинньи 10 күнүгэр 85 сааһын туолла. Дьиҥнээх саха интэлигиэнэ омукпут сайдыытын килбиэннээх көстүүтэ буолбут бу ытык-мааны киһини туора дойду дьоно, кини алаас буоругар буккуллан оҕус тиэтэн, тар уутунан утахтанан улааппыт, сэрии кэмин бары ыарын дьарамай санныгар сүксүбүт, атах сыгынньах оҕо саастаах этэ диэтэхпитинэ, бука итэҕэйиэххит суоҕа. Климент Иванов Сунтаар улууһун Харыйалаах диэн биир түҥкэтэх түбэтигэр улааппыта. Ийэлээх аҕата өй-санаа, эт-хаан өттүнэн чэгиэн-чэбдик олох сиэр дьаһахтаах дьон-сэргэ ытыктыыр дьоно этилэр. Климент Егорович олоххо бэйэтин норуотугар тапталынан чоҕулуйбут хара харахтардаах эдэркээн уол, хомсомуол төлөннөөх кэккэтин хоһуун хотойуга эрдэҕиттэн киниэхэ итэҕэйиллибит, ханнык баҕарар үлэҕэ уһулуччу суолу-ииһи хаалларар умнуллубат салайааччы. Кинини өйдүүллэр абыйдар, оройуоннарын мэлдьи ууга барар киинин көһөрөн, Белая гора диэн уһук хотугу сиргэ дьоллоох арыы кэриэтэ толору хааччыллыылаах саҥа бөһүөлэги тутан сандаардыбыт үтүөтүн иһин. Кинини өйдүүр төрөөбүт-үөскээбит Сунтаара. Кини салалтатынан сунтаардар дуо дэппит, таас тутууларынан киэргэйбит, көнө суолларынан сураҕырбыт, ытык ыһыахтарынан албан аатырбыт, кэрэмэн кэмнэри бэлэхтээбитин иһин. Кинини өйдүүллэр Үөһээ Бүлүүлэр, Өлүөхүмэлэр, үлэ үөрүүтүн күөртээбит, ситиһиилэргэ сирдээбит ытык холобурун иһин. Өйдүүллэр үрүҥ илгэни үрүлэтээччилэр, эмис эти дэлэтээччилэр, хотугу булчут-алчыт, табаһыт, балыксыт дьон, кини республика тыатын хаһаайыстыбатын салайааччытын быһыытынан үлүскэннээх үлэтин бэлиэтээн. Климент Егорович Москваҕа үлэлиир кэмигэр дьиҥнээх салайааччы уонна дипломат быһыытынан толору аһыллыбыта. Саха судаарыстыбалааҕын туһунан ардыгар истиэхтэрин да баҕарбат киин былаас чунуобунньуктарын салайааччыларын санааларын бэттэх хайыһыннарар, истиҥ сыһыаны олохтоон, хотугу сир кыһалҕаларын быһаартарар үлэни сүрүннээһин бары хара үлэтин үрдүк таһымҥа толоруу түмүгэр 1995 сыллаахха Российскай Федерация уонна Саха Республикатын былаастаах уорганнарын боломуочуйаларын тыырсыы дуогабара илии баттаммыта. Кырдьаҕастан алгыһын, эдэртэн эйэтин диэн саха үтүөкэн өһүн хоһооно дьиҥ олоххо баар чахчылаах көстүүтүн Анаабыр алмаастара компания генеральнай директорынан үлэлээбит Матвей Евсеев уонна киниэхэ сүбэһит быһыытынан сылдьыбыт Климент Иванов доҕордоһууларыгар көрүөххэ сөп. Анаабыр алмаастара саха киһитин салалтатынан хостуур бырамыысалыннас инники күөҥҥэ тахсар кыахтааҕын көрдөрбүтүн, саха эр дьонун үлэҕэ-хамнаска дьиэ кэргэн, бэйэ норуотун иннигэр хоруйу тутарга түстээбитин таһынан, тыа хаһаайыстыбатын саҥа таһымҥа көтөҕөр тирэх хаһаайыстыбалары тэрийбитэ ханна да суох ураты көстүү буолар. Климент Иванов 80 сааһым «Олоҕум суола» диэн икки туомнаах ахтыы кинигэтин таһаартарбыта. Хас да сиргэ арахсар суол төрдүгэр түбэспит айанньыт курдук, сыыспатарбын ханнык диэн сөптөөх суолу таларга дьулуһарым. Мин хас сырыы аайы этэбин, дьолго дьылҕам миигин үтүө хараҕынан көрбүт, талбыт суолум табыллан испит диэн хаһан эмит сыыстарбыт да буоллахпына, ол мин талбыт суолум хайысхатын уларыппатах, эйигин арыаллыыр күөстүү оргуйар олох эн учууталыҥ буолар. Бу көстөр үрүҥ күннээх кэрэ олоҕу биир чааһыгар тиийэ таптыыбын. Бу сиргэ олох олорорбуттан муҥура суох үөрэбин. Ааспыт олохпуттан астынабын. Кэлэр кэм өссө кэрэ буоларыгар эрэлбиттэн эмиэ үөрэбин. Олоххо төһө да үгүс ыарахаттары, сүтүктэри, кутурҕаны даҕаны көрүстэрбин, бэйэбин дьоллооҕунан ааҕынабын, диэн кини кинигэтин саҕалыыр. Ытыктабыллаах Климент Егорович, эйигин 85 сааскын туолбут кэрэ бэлиэ күҥҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Төрөөбүт-үөскээбит Элгээйиҥ нэһилиэгин бары олохтоохторун ааттарыттан эйиэхэ ахса суох үтүөҥ, өҥөҥ иһин махтал мааныта буолуохтун. Чэгиэн-чэбдик бэйэлээх, дьол-соргу тосхоллоох, толкуйдаабыккын тобула, санаабыккын саргылыы сырыт диэн баҕа санаабыт бастыҥын эйиэхэ аныыбыт. Эйиэхэ эдэр көлүөнэ солбуктарыгар муударай сүбэҥ, сиэрдээх тылыҥ-өһүҥ тиийэ туруохтун. Тус бэйэҕэр дьиэ кэргэттэргэр уйгу-быйаҥ олоҕу, туйгун доруобуйаны баҕарабыт.